Hana moyang nyoe. Pak ma keuh, aneuk bajeueng. Awak kah kan galak droe keuh, ka mita paké ngon ureueng bang ka geukheun lagèe ini itu, ka peugah, ka teunak ureueng laén. Galak droe keuh, ka seungab droe keuh, meunyoe hana ka teupeu sapeue pih awak kah. Meunan awak kah galak keunan. Gurèe-gurèe awak kah nyang peureutek ié boh cuak dum, nyang ka anggab inoe ulama muda. Na keusoe? Nyan si nafah khieng nyan, ha, si Abia Jeunieb Boneng, ha. Nyan ié boh cuak nyan, aneuk cuak jih. Na keuteupeu? Bèk ka bangga-bangga droe keuh. Ka bangga droe keuh bak ureueng laén jeuet hana ituri sari. Nyang ngon Abu Syik nyoe hana peue ka cuba-cuba, aku peusoe bijèh. Tunai ié Boneng jih. Agak ulama-ulama jih, ulama muda, ulama nyoe, ulama jih lam pukoe ma geudong. Teuntèe tipèe umat Islam tu, nanggroe Aceh. Abu Syik setiap ipeugah haba, ék peutanggong jaweueb, awak kah hana ék ka peutanggong jaweueb, kemungkinan nyoe ka peugah keu Abu Syik. Ka teuma nyang ka teuma, ha. Nyang si jaroe brok nyang ka teuma. Nyang beurokon ngon Honda Cup, ngon Honda Cup John saboh muwét-wét, muwét-wét gadôh yak limong habéh. Tiga. Beurokon. Peue hana kubri di peue. Inoe ka pujoe, ka geular, ka ban aneuk yatim, sanjungi aneuk yatim. Koma aneuk sanjungi aneuk yatim. Padahai asèe deuk nyang seutakat si Boneng nyan jai that mantong teungku-teungku laén tu. Na keuteupeu, jai that mantong teungku-teungku nyang malém leubeh daripada si Boneng nyan. Tapi goh hana peureulèe nyang mita viral. Ha. Nyan kon teungku konten nyan hai lempap bangai keuh lah, pakon bangai keu utak dhoe keuh. Bangai klo, lagèe hana peudri nyang toh ulama Rabbi, nyang toh ulama su hai Boneng hai. Peureute pancuri, pancuri padé jakeuet dum. Utak keumpanye ka peugah keunoe bak lôn ulama. Pap ma keuh dum. Ego teungoh mama keunak peugah haba, keunak meutuka-tuka peundapat ka troh peunyakét dum. Keuneuk blok keudeh peunyakét-peunyakét nyan. Hana pucat pih, keunak kok bukan keunak balek hana pucat pih ka ié angén. Kajak pap ma keuh keudeh Rasdi ié boh aneuk bajeueng. Ié kreh hana paléh keu lom. Aneuk titipan kafé Bangla nyang dua-dua. Hana seunang ka teubiet keudeh. Peue si Andela nyoe ka tanyong péng lôn. Pak Jan, ma, na, Na pang breuh. Ha? Pang breuh ma keunan ma soe peue hana? Amai hana soe kirém nombor rekening ma keuh keunoe. Na kutipèk sigoe kuboh seupah keu lam rahi ma keuh. Saboh kaka keuh kubi bu lakèe. Bèk ka tanyong lôn péng sinoe. Waalaikumsalam, Ruslan. Neuseut Abu, neuseut Abu. Salam. Rusanto. Matan. Keutaraya, lemon nyan, kucah, kutak, kucang. Nanti baru Pak Abu kalakèe dan putu. Selfie di on Abu. Anu, anu. Orang Pak Abu kalakèe selfie di on. Anu, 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 murid ka neubabai mantong, beda layan, neubabai mantong. Anu, murid hana peue na layan Abu, hana peue na layan, dikira aju nyang jamok, jamok lam geuleumbu. Awak nyan tidak sengaja peupanah-panah droeneuh, nah, pitah-pitah droeneuh. Lagèe penting that awak nyan. Meunyoe neubaca komen awak nyan, kira bak awak nyan penting that, bèk na baca re awak nyan kon takat telepon-telepon droeneuh. Kon tabaca jih taboh dua boh, bèk sayang bangsa. Nyang kon level droe Abu, bah meunang keudroe. Bèk baca-baca komen. Kan hana itupeue peugah, lheueh peugah, tanggong jaweueb. Hah? Oh, lheueh peugah, tanggong jaweueb. Di komen di kira dua pek, jak jauh laén. Nak keu kadang perukok tanan. Maka jih hana mazhab, hana mazhab babah, maka jih beungèh uroe nyoe jak teunak droe. Nyang kadang bak keudè kupi toh kadang jak duek, kadang jak mita jaringan. Waalaikumsalam, Marizal Fahmi. Hana buet keu cit awak ka. Ka debu maté Abu hana sabe Yasin pih kah. Hah? Boh hana syara, hana keluarga ke? Droeneuh meunyoe maté Abu hana soe beu Yasin. Pakon hana soe beu Yasin, peue hana keuluwarga, hana syarah, hana aneuk keumuen. Macam peugah sang troh masyarakat laén ya beu Yasin. Keupeue sit na geuguna keu keuluwarga? Macam peugah. Mungken jih jak beu Yasin kadang 15 juta kadang bak kubu lagèe bisnis teungku haram jadah lagèe nyoe. Ikut model lagèe nyan. Awak nyan galak droe sebenar jih. Pike hana jawaban bak droe pertanyaan ateueh TV. Awak pike hana jawaban, di purut keu nyan awak nyan beutôi. Nyang ka peugah bak ureueng, buka cabang-cabang bisnis sinan lam dayah. Buka bisnis laju lam dayah. Kirém aneuk-aneuk murit, soe pat-pat nyang na ureueng maté seunang gurèe awak kah. Pat-pat nyang na ureueng meuninggai, seunang gurèe. Sebab meurumpok pajoh péng. Ya, meurumpok pajoh bu. Ka lheueh peugah sagoe lé gurèe. Ureueng meuninggai kiban lé ureueng Islam inoe meuninggai, inoe teupeugah maté kiban. Kiban huköm nyan putroe saminoe meunurot droe keu teupeu. Hah? Ureueng Islam meuninggai inoe peugah maté kiban. Kiban huköm jih. Ya, nyang kok brat dosa nyang ka tafitnah gob, ureueng mantong udép ka tafitnah tapeugah ka maté. Bahkan droeneuh lôn na lôn deungoe berita dua goe bertubi-tubi peugah keu droeneuh ka maté kan. Padahai droeneuh mantong udép kan. Nyang lôn teupeue na meu-20 goe sang. Nyang lôn ka maté. Peuék lé bak media sosial, bak grup nyoe, bak grup jih lé peuék. Nyan. Ka maté peugah. Dan di saat droeneuh neulawan balek seuwajah jih nah, karena awak nyang ka jiteunak droeneuh ka difitnah, ka jipeugah ka maté. Ureueng mantong udép jadi jipeugah ka maté. Peue nyang hana peugah fitnah? Laén kan jeuet, peue nyang kaya edit foto nyang peugah ka maté. Kan peue nyang hana difitnah keu lôn, trok bak péng céléng meuseujid dipeugah kèe cue. Inoe peue geubi bukti lé Allah, iteumé fok péng céléng, péng mudi riba nyan kan. Nyang nyan tanda karma geubi lé Allah, tapi hana sadar mantong. Hana sadar. Ha? Pakon ka tutôp media sosial nyan iteumé keudeh u Sumatera? Mat ék mungken itamong lam ileumèe akai. Hai tamong meunyoe kon dicue keudroe, peubuet keudroe. Peuteubiet teuk bak media sosial. Nyang filem-filem laén, su-su laén. Ka tateungoh mandum taktik dan trik para jahanam dum inoe. Ha, mandum ka tateungoh buet di pelaku, peue nyang ka pelaku. Peureute aneuk-aneuk bijèh bui dum. Manyak peusaban ngon bijèh Abusyik. Ka peusaban ngon bijèh Abusyik, nyang gurèe awak kah mantong gob keuturonan kèe mantong. Bèk ka peuke bu. Ikèe meusoe bijèh, meusoe indatu. Meusoe neuduek, tapi gurèe awak kah gohlom teuntèe meusoe neuduek. Nyan, mangka ka angguk, ka bangga-banggakan inoe ulama-ulama. Peue ulama? Ulama pajoh hareuem. Ulama pasoe darah bui lam tuboh. Nyan ulama ka peugah. Hah? Teupèh mantong ngon bui tujoh goe payah tasemak. Na tateupeue apalagi tapasoe darah bui keunoe lam tuboh. Utak tapakèk bacut. Nyang utak tapakèk bacut nah. Ha, bèk mudah-mudah. Pakèk utak bacut. Nyang darah bui nyang ka dipasoe lam tuboh nyan peue ibadah? Jijak pap ma geukeudeh hana payah ibadah, hana geuteurimong lé Allah, hana meunajih ngon meuseujid hana. Na muphom? Peue na muphom? Peugah bak gurèe geuh dia. Yue peuteubiet fatwa ureueng pungo, fatwa burung tujoh, yue peuteubiet, yue khias ma-ma, yue yah-yah, yue khias. Sebab inoe jeuet watèe meuzina ngon inong gob, inoe na khias bak gurèe awak kah. Nyan seumudah itu jeuet jak lakèe meu'ah, nampak meu'ah nyoe. Hah? Nyan gurèe awak kah nyan. Bak gurèe-gurèe lôn hana peugah-peugah nyan. Huköm zina 44 thôn. Apalagi inoe tameuzina ngon inong gob. Kiban huköm nyan? Hah? Kiban huköm? Ka peuteupat dia bak gurèe keuh. Bèk lagèe lempap keuh watèe tapeugah haba keuh hai bangai. Ilôn kupeurunoe keuh awak kah hai bangai hai, bèk ka anggap, bèk ka bangga-bangga droe keuh ngon alim, ngon lempap nyan nyang ka jak anggap ulama. Hah? Toh ulama. Ka deungoe nonton nyang video nyang lôn upload nyan, ka deungoe kiban ciri-ciri ulama su nak ka turi. Neupeuék nyoe nyang ban kon, neupeuék jih sigoe, yue up droe. Sona? Oh, nyan ban nyan dok aneuk keumuen. Nyan aneuk keumuen nyan. Lakèe, lakèe, tapék. Ban tapék, meugok mantong tapék. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue haba? Haba gèt. Haba gèt. Ya, inan peue haba, haba gèt cit kan? Haba gèt cit sinoe. Jroh that cit sinoe. Nyan rakan gèt. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Peue haba, Raka? Rakan Mulyadi, peue haba? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, Rakan? Sehat. Sehat, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat, alhamdulillah inoe. Kiban na? Nyoe pat peue di Malaysia? Hana, nyoe di AS, oh. Di Amerika Serikat. Aceh Selatan. Yo. Yo. Mang pakon di AS mah? Ha? Ai, pakon ureueng nyoe peugah. Aceh Selatan. Ureueng nyoe peugah AS kan? Ai na dua boh. Singkil saboh tu. Oh. Galak that bak bu. Oh ya, AS, Aceh Singkil. Saleuem Meuduri. Göt, göt, teutap saleuem Meuduri. Peue bak keudè nyan? Oh, binéh jalan, Bu. Bang. Binéh jalan. Rezeki, ya. Peue keureuja? Tuan, tapi. Peue neukeureuja inan? Peue keureuja, peue keugiatan? Mukat, Bu, mukat, mukat. Mukat. Mukat peue bak keudè, ya? Mukat nyang ilét-ilét Satpol PP nyan. Oh, ureueng droeneuh bèk meuda lagèe nyan adak meudeh. Nyan harus beukompak pemuda-pemuda inan lam gampông. Apabila dijak lét ureueng mita raseuki, mat parang laju cang saboh-saboh. Nah, beutôi lôn peugah. Nyan buet kafé, nyan buet Yahudi. Yahudi mantong pih hana ipicrok ureueng mita raseuki. Bèk neupeuleueh angén, Bang. Ya. Nah, kafé mantong hana dipicrok ureueng mita raseuki. Masa inoe, nanggroe syariat, nanggroe syariat Islam jak peucrok ureueng mita raseuki. Oh, syariat, syariat ekonomi. Ekonomi deungon susah. Kok jahé-jahé tu. Ekonomi deungon susah, usaha masyarakat ubeut kan deungon gusur-gusur kan hana lagak-lagak ya. Kon hana lagak cit meuaneuk bajeueng buet di. Kon hana lagak cit meuaneuk bajeueng aléh bijéh bajeueng aléh peue. Sang ilôn bijéh bajeueng, meunyoe bijéh Aceh han mungken lagèe nyan dipeulaku ateueh bansa. Nyoe. Yo. Kenapa kon? Karena itu pun selama damé MoU nyoe lheueh tipèe lé awak partai, dijajah lom lé awak Satpol PP bajeueng nyan. Pat utak ipakèk di pemimpin pih mandum teungab. Ya, nyan nyang aneh. Pemimpin mandum teungab, hana bersuara. Nyang pajan bersuara pemimpin watèe ka kampanye nyan jak mita suara. Watèe lagèe nyan digusur bansa mulia ateueh mita raseuki binéh-binéh jalan. Ka jeuet adak meudeh bèk mita raseuki lagèe nyan. Joklah jok, joklah keureuja. Nyoe bèk an tapeugah keureuja meujanji mamèh mantong nyang ka lheueh diucapkan gohlom peunah iteumpati. Apalagi pekerjaan. Keu nyoe. Mana utak awaknyan, ci hana utak awaknyan, nyan saban meumandum nyan. Nyan saban mandum nyan golongan-golongan Yahudi i nanggroe Aceh. Yo. Ci golongan nyan dum nyan. Seudeh até teuh watèe takalon digusur bansa teuh nah. Teungoh geumita raseuki lagèe-lagèe nyan, ya Allah, ya Tuhan lôn, peue hana ipike, peue hana aneuk geuh. Nyan peue hana aneuk geuh lam didikan sikula, peue hana aneuk geuh lam bak pesantren ataupun peue. Tapi pakon dilagèe-lagèe nyan dipeulaku. Dan meunan cit pakon pemimpin banmandum inoe berdiam diri hana bersuara. Ya, betul, betul. Peue cit bersuara pemimpin inoe, kawar-kawar keu peukara nyang itot Quran ideh di Sweden. Peue kawar-kawar nyan? Nyan nyang na kawar inoe ka geujak meunyangkot deungon Aceh Merdeka na itot Al-Quran ideh Sweden dan bukti atai rimbang ngai ortodok tulo. Ipike peue na konsulat Sweden ideh di Indonesia. Maka cukup bangai. Nyang ka gak peugah Aceh teutua, Aceh nyoe, Aceh jih. Ah, tadeungoe alah hai asèe paléh keu lom. Nyoe beutôi lôn peugah. Hai ureueng peuwajéb, ureueng peugah, ureueng yue piléh Prabowo nyan. Padahai ka munafék, nyata-nyata ka deuh munafék, tapi mantong jibila lôn hireuen ku. Hai, sarok mata ka ék keunoe. Ka ék keunoe sarok mata. Ié kréh baneng paléh ikeue. Pai rukok keunan meunan. Ka ék keunoe na kupék. Kana sijuléng, kana peurampok inan. Peurampok paléh. Binatang. Simeuran sarok, eh? Eh, simeuran sarok mata. Keungon, ci teunak simeuran sarok aneuk bajeueng nyan diat, meudua krek. Ayo jak u laweueng diat, nak takoh takue ié boh nyang kaba panglima ayo kheun. Tapreh-preh dua uroe teuk aneuk mata geutulék. Barô keuteupeue droe keuh. Wék-wék iku yue sinan keu binatang bah. Ha, wék-wék laju iku. Bèk mupake. Pasukan neupo. Pasukan neupo awak. Nyang tapeuleueh sineuk aju keudeh. Pasukan neupo nyang tapeuleueh aju sineuk keudeh bèk trép-trép that. Keupeue pasukan teuh keumuen? Hana peureulèe pasukan. Ngon awaknyan cit taculek dua uroe teuk. Inoe bah wék-wék iku aju bah sawak gaki-gaki aju ateueh langét hana peue-peue. Nah, teungoh masa awaknyan singoh watèe hana masa awaknyan lé, daun beukong lampang mai saboh-saboh. Saboh-saboh tatanom udép-udép jih. Peue meuram? Hah? Kai keunoe, na kupék keunoe kah siah hai Juling. Hai pancuri paléh geulok. Ié kreh baneng. Bak meugaya kole, péng rukok tan duek bak wifi keudeh, duek bak keudè kupi jak konek wifi free. Meu'en teuk skater, peugah ka usi inoe meu'en skater lampu koma keuh, teunyata kah hai ié boh baneng. Aneuk si Hasyim dukon. Ka sadar sigoe-goe, ka sadar droe, kajak sigoe-goe bak makam, bak kubu yah keuh, pat kubu yah keuh. Ka ci jak eu peue na teubiet uleue-uleue keudeh lam kubu. Ci jak eu kubu yah keuh. Nyan yah keuh maté lagèe maté kafé, hana sadar keuh, ka peusaban ngon Abu Syik jinoe. Ié boh batak paléh keuh. Pakon han kabila nyang siat bansa keuh binatang? Hah? Pakon han kabila siat bansa keuh? Nyang Satpol PP pakon han kateunak siat? Bèk kapeugah pukoma keuh bila ulama su, buet meu'en judi, buet ceumeucue, buet meu'en skater, buet tipèe umat Islam, buet pajoh harta aneuk yatim piatu. Peugah droe bila ulama ka sesuai. Ulama kah ulama pajoh hareuem. Ha, ulama khias nyoe khias jéh, wajar aneuk murit lagèe-lagèe bu idung. Okai dajeue sarok mata nyan, keupeue kaplueng dajeue? Dajeue laknatillah keuh lom, ié boh kafé paléh. Bak kaba fitnah keu lôn lam pukoma, kapakat si Aiwang keunoe. Nyang kapakat si Aiwang, si Aiwang pakon keu seungab? Hah? Kon jih mantong kugeureutok ngon lôn. Yah-yah hai kugeureutok mama ngon lôn, ngon Abu Syik nyoe. Hana peue ka cuba-cuba Abu Syik. Mita rahasia bak si Aiwang, kapaih samai-samai pancuri keuh. Beunai turi bijéh laweueng Abu Syik. Hah? Bèk hana turi bijéh laweueng. Kalau hana turi ureueng bijéh laweueng, kapeuleumah droe keu sigoe keumuen, kapeuleumah droe keu siat. Peue hakém? On cam tu. On cam laju. Nyang kai teunak ureueng Aceh pidie kiban kai plueng ié boh kafé paléh nyan na. Ha, aneuk pancuri. Kiban sarok mata? Alah, hai sarok mata hai. Pancuri memang hana luar biasa kah hai paléh geulok. Péng-péng ngon ka tem cue. Karab aneuk miet piep sabé, aneuk miet nyan karab péng sabé kacok keu kah. Ampa kiban dajeue kai keuh, pat utak keuh, ha? Engkai luweue ka meudoh-doh, luweue dalam sang hana meugantoe ka padum thon keu kah. Alah, hai pak hai. Haba meulimpah raya haba keuh. Watèe jak meulapor ka jak peugah hana péng keu minyeuk, kiban mafia. Hana péng minyeuk Honda. Prak bom leumpah raya bak video lé. Ukôb teuga ai prak bom bak video lé, sarok dajeue mata nyan. Peue na péng keu main skater aneuk bajeum? Meunyoe hana péng ka kirém nombor akun bank keunoe. Bèk gadoh kali tapak meuha na buet keuh kajak u laweueng diak, kajak u laweueng diak. Na kujok buet keuh. Padum kapajoh gaji sibuleuen bak CPA haram jadah nyan? Padum 2 juta, 2 juta teungoh. Jak 6 juta kubayeue gaji bak neuheun kèe kajaga nyan. Ka tambak teuk neuheun kèe nyan ban berusaha banjir, ha. Jak ju. Nyoe hana buet keuh hai binatang paléh. Ié kreh kafé. Yah-yah keuh aneuk bajeung, mama keuh aneuk bajeung. Maka peusaban ngon bijéh Abu Syik jinoe. Ka peugam-gam droe jinoe, meunyoe hana kèe bibu payah kapajoh lhok keuh awak kah gam. Peugam-gam pukoi ma keuh. Hah, ka peugam-gam droe keuh. Ka pike peue hana keubibu awak kah? Hah, kèe bibu, na keubibu keu awak kah, hai pap ma keuh hai aneuk bajeung ié boh bui. Kuseungab baroekon hana kulafazkan. Hah? Hana kulafazkan ka pike kèe kon gam. Hai lôn jih kon gam. Nyan kon gam. Kon gam awak Malik Mahmud lôn. Binatang paléh keuh. Aneuk kafé paléh jih nyan. Wah, watèe ka talo debat ka klik. Apa bangai. Nyan meunyoe iteumé lé awak laweueng kajak u Aceh Pidie diteumé, iteumé lé awak Aceh Pidie nyang ka PKI ureueng Aceh Pidie nyang mandum, nyan bèk ka peutanggong jaweueb. Nyan bèk ka peugah kon buet kah, hai binatang aneuk bajeueng paléh keuloh. Meuran sarok, ka peue PKI ureueng Aceh Pidie mandum PKI lé kah. Na meutanggong jaweueb keuh? Oh lheueh ka kheun ka peugah gob peutamong kah, gob ini, su kah hai ié boh asèe paléh keuloh. Binatang haram jadah Yahudi. Ié boh si Hashim dukon. Yah keuh maté keuh hana sadar lagèe maté kafé laknatillah, hana sadar keuh lom hai meutuwah hai. Sadar keuh bacut meuran hai. Ka sadar bacut keuh binatang. Peue kulét bui ka tipèk bak muka keuh? Hana galak. Hana galak ada cara jih peugah haba nah, seolah-olah ada dipeugah video saboh teuk nyang ka beutôi gaya jih peugah. Pane na awak Pak Eri, awak Pak Taufik gak peugah bak lôn iron bèk lé neugabong live ngon, neugabong live. Hana peugah nyan, kon nyan urusan ata nyan gobnyan ureueng nyan. Dan nak peugah lôn aki meukurat, kiban cara aki lôn meukurat sedangkan lôn kusut, nyan inong jih nyang beutôi jih, inong jih nyang hi bui inong. Nyan inong jih lagèe bui. Beutôi mantong jih meukalon. Idong kusut dua panyang, meutôp aki kiban cara deuh aki dong dari na mantong jih ka munafék, maka jih roh angén dah nak. Peugah video mah na that layak lé dah perlu. Cit Yahudi aneuk bajeueng nyan, cit ié boh bui jih nyan na. Cit ié boh bui. Saboh kaka aneuk bajeueng bèk diak bangga-bangga droe bang, bang gam. Bang kah maté rhot lamon kon maté bak muprang. Alah hai gam hai. Athé sarok mata keuloh. Oke, oke. Bah, upah ayam bun. Kiban kan? Bahas laén mantong. Hah? Bahas peue laén mantong. Tabahas peue laén. Le that mantong nyan, meunyoe ingin takeuneuk bahas le that. Cuma aneuk bajeueng kafé bijéh bui nyan teuga that teubar fitnah nah. Nyang macam iteubar fitnah keu lôn, dipeugah lôn pancuri. Nyan. Macam dipeugah lôn, lôn pancuri. Sang penting that, hana penting awaknyan. Soe jih nyan? Penting awaknyan, tak layan awaknyan. Keupeue? Nyang keu soe si meuran sarok mata nyan teuma nyan? Soe ié boh asèe nyan? Ya bangga-bangga droe sapat-sapat ngon pancuri. Gadoh kabi hareukat. Kiban cara deuh ka aki lôn ikah, sedangkan ilôn kusuet patu meutôp inong bak video trang deuh ilôn ipatu luweue panyang kusuet deuh ipatu meutôp aki. Kiban cara kok dusta jih bicara peugah ba duk na ka kejadian bak Polres hana malèe lom, beumalèe bacut. Pane na malèe masalah beumalèe bacut. Ci Yahudi nyan nan. Ci Yahudi jih nyan. Karil Imran Pasè, peutimang mata-mata ilèe. Mata ilèe peutimang ilèe bèk singét. Nyan peutimang mata-mata ilèe, nyoe mata ka timang nyan pikeran ka timang. Bèk gadoh pajoh ngon péng hareuem, ka peuruh payah meurumpok deungon dek Barbie. Ka puléh ka pungo ka peue kah? Alah, paak bangai keuloh. Hana geuteupeue lé jaweueb pancuri nyoe. Hah? Soe lakèe meurumpok dek, soe lakèe meurumpok Barbie? Si sarok mata, aneuk apa jadi lapoh payah meurumpok deungon dek Barbie. Nak puléh. Peue puléh kah payah dah puléh ilèe nyang singét puléh hai binatang hai. Teuga that keu pajoh hareuem. Kah nyang mantok ulèe, kah mantok ulèe. Kon nyang hayeue. Ka Barbie keunoe. Kon nyang hayeue Imran Pasè mandum ureueng mita masalah. Hah? Nyan meunyoe tateumé lapan itakoh weh. Janji ka lheueh meusumpah hai peugah lakèe koh takue, akan kubuktikan jih singoh. Aneuk-aneuk hai kukoh likèe singoh. Kon meujih. Aneuk-aneuk jih hai kukoh likèe singoh. Tapèh masa kah meunan. Kon kah mantong kukoh. Lhèe nyang nicang, lhèe nyang nicang. Neupeue samurai lhèe nyang nicang. Samurai neupeue lhèe nyang nicang. Takoh-koh lé ya gede. Iban jeuet. Wah, Teungku Mulyadi beuh. Ya, aneuk bajeueng nyan memang brat that geutebar fitnah ateueh lôn. Leubeh daripada 10 boh fitnah ilayangkan ateueh lôn, tapi saboh bukti hai. Hai dibi buktikan. Ada jih bèk mupake-pake sabe keudroe-droe, Abu. Ha, ngon aneuk bajeueng nyan hana damé. Jih nyang ka meudamé ngon para peungkhianat, berarti lôn hana kumeudamé. Hana kucok damé bagi lôn. Ya, karena ka lheueh geupeugah lé droe keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro na. Nyan, ka bangga awaknyan tahôi aneuk bajeueng. Nyang ka seunang, hana malée lé. Aneuk bajeueng sarok mata keu lôn. Kajak mita viral bak lôn gaséh. Buet keurija peugöt video live, yue tap tap, tap tap. Ku tap tap, tap tap, anu tet ma kah. Paih meunyoe na tumbak tap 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 bak pukoi nong singkah hai nan, baru bereh. Beutôi, Abu Syik. Seuet, Abu, seuet. Seuet, Imran, Abu, seuet, ibu deh. Sabe kuseuet nyan ié boh kafé paléh nyan, anu, si Hasyim dukon. Ka peukeunong kée siat, Imran. Aji, nyan ya, dukon tu na keucok, na paléh dia. Ka peukeunong kée siat. Ka peukeunong kée siat kah anu. Yue ék, yue ék, nyoe na reman, yue ék, nyoe na reman. Ayeue ék, pane ayeue ék binatang nyan. Kayée keunoe tarok mata. Nak kuyue seurang keu bak ureuëng laweueng ka peugah kée ureuëng laweueng benci keu kée. Pat nyoe hai ureuëng laweueng. Ha, nyan ureuëng laweueng malam baroesa ureuëng laweueng. Nyang kah peugah kée kucue bangon plam gob teunyata peue. Hah? Aneuk bajeueng paléh ka peugah kée awak cue péng masjid, naudzubillah min dzalik. Ié boh kafé paléh keu lôn. Nyang dipeugah lé Simran droe. Aneuk bajeueng paléh keu. Hai Abu, hai Abu. Nyang dipeugah lé Simran droe, aneuk jeuet-jeuet, padahai jih nyang pancuri nyan. Nyang keu nyan itudoh lôn main skater, terbukti ié boh asée nyan main skater. Nyan duek bak warong kupi lom. Duek bak keudai kupi asée paléh keuh. Asée mujarab. Ya mita wifi. Mita wifi. Ya mita wifi free. Abu, lôn lakée izin boh, teungoh meukeusar boh. Göt, enteuk tajih keulai boh. Tasambung keulai. Boh. Göt, göt, beugöt, göt, beugöt, göt inan boh. Mita rezeki nyang jroh-jroh, jak bilot tapak, neuduek bilot punggong göt.